27 майда Россияда библиотека тоғынҷыларының кӱні таныхталча. Ағаа чарыдыла пістің республиканың хығырығҷыларына хынығ программа кӧріл парған. Чапсых тоғазығлардаң, кӧзідіглердең пасха чииттер «Мин библиотекарьбын» чӧрімде аралас кӧрділер. Андағ оңдай пирілген 14-35 частығ волонтёрларға. Асхыс аймаанда ла библиотека киреенең сала тирең танызып алған 67 кізі. Ол санда Кильчичаковтың адынаң ӧӧн библиотекада тӧрт кізі ӱгредіг ирткен. Оларның аразында Анита Мамышеванаң Кристина Кончакова. Ікӧлең Асхыстағы профессиональный училищенің студенттері полчалар. Ӱгредігде ле нимес, олар халых чуртазында ӧткін аралазарға маңнанчалар. Пу чӧрім хоостыра хызыҷахтарны книга чыындызынаң, каталогтарнаң, картотеканаң, хығырығҷыларнаң тоғынарға ӱгреткеннер, кӧзідіглерні орта тимнир чӧптер пиргеннер. Анаң волонтёрларға ікі кӱн библиотекарь тоғызын апарарға чаратханнар. Ну, мин поларҷыхсым библиотекарь. Ол хынығ профессия. И пілчезің, кӧп ниме пілчезің, хығырчазың. Кӧп ниме чоохтап пирерге можешь. Асхыстағы ӧӧн библиотекада хығырығҷыларға паза пір чапсых сыйых тимнелген. Сомнар кӧзідиинде учреждениенің чуртазы таныхтал парған. Хайзы сағынча, библиотека тоғынҷылары кинделер аразында ла хайынчалар. Че сынында оларға хайдағ ла профессия сынирға киліспинче. Олар ӱгретчілер, воспитательлер, психологтар, хабарҷылар, артисттер полыбысчалар. Пу сомнарда даа Асхыстағы библиотеканың хынығ паза толдыра чуртазы іле кӧзіділ парған. Пу сомда пістің, мына, кӧрчезер, я, киноның актёрлары. Олар пістің коллегаларыбыс. Кино чылынға чарыдылған «Библионочьта», мына, пістің ол Вицин, Никулин, Моргунов, ну, най ла хынығ полғаннар олар. Анда килістіріп, піс олардаң ла хырина сомнарға сорынмалығ тӱкстенгебіс. Асхыс аймаанда прай 33 библиотека тоғынча. Оларның полғанында ла хығырығҷыларның хайиин тартар чӧрімнер паза аймах проекттер чуртасха кирілче. Пос туста хынығ иртірерге маңнаныңар.